Ahora sí, señoras y señores, les vamos a mostrar cómo hacer un cambio de un garbage disposal. Me tocó cambiar este porque el que teníamos aquí en la casa ya estaba muy viejo y pues ya no servía. Y lo primero que vamos a hacer, pues, este es nuevo y hay que removerle el seguro de la parte superior para empezar a armarlo. Ya quitándoselo, hay que separar todo lo que vamos a ocupar para que no nos cueste la hora de ponerlo. Aquí trae es una goma para que no se salga el agua. Y pues este es el viejo y hay que removerlo, hay que quitarlo. Pero para poder quitarlo hay que traer las herramientas que vamos a necesitar para que se nos haga todo más fácil. Y encontrando la herramienta necesaria, vamos a quitarle los 3 tornillitos que trae aquí para que se nos haga más fácil remover la tubería. Y tengan mucho cuidado porque en muchas ocasiones esto pasa que se les cae todo el agua encima y si tienen mucho tiempo de tenerlo, pues el agua va a estar muy sucia. Y pues tengan su herramienta a la mano, así como yo lo tengo. Vamos a remover todo, a quitar todos los accesorios viejos y solo vamos a dejar lo necesario, bueno, la tubería, para poder utilizarla nuevamente en el nuevo. Ya que la nueva tubería que viene es un poco corta, entonces en este caso toca usar la vieja. Y pues esto es fácil, es la primera vez que lo hacemos y no costó mucho. Tuvimos que ver un tutorial para poder hacerlo, ¿verdad? Pero ya con un video que no vea, ya uno no se la sabe. Ya quitamos aquí el viejo. Esa es la tubería que le digo que vamos a volver a reutilizar. Solamente le vamos a quitar la goma que tenía y vamos a tratar de lavarlo y limpiarlo, dejarlo bien bonito. Aquí le quitamos el seguro de la parte de arriba. Y ahora vamos a quitar esta pieza que es de la parte de abajo. Lo que yo hice es le empecé a poner una camisa vieja para poder secarlo y aquí cuando me metí adentro del gabinete me estaba boteando en los ojos y pues peligroso que hay una basurita dentro de mis ojos. Igual, así como le quitamos el seguro al nuevo, así mismo se lo vamos a quitar al viejo para poder removerlo y se nos haga más fácil todo. Ya a la hora de quitándolo, hay que jalar con fuerza porque ya, pues sí, ya tiene un rato estar aquí y ya está pegado, ya como que tuviera mucho pegamento. Hay que quitarlo, removerlo, como quiera llamarlo y con cuidado porque... Y ahora nuevamente, como nos estaba enseñando, ese es el seguro y aquí vienen las piezas por separado. Esta viene con un tapón en la parte de arriba, pero esa no se ocupa, así que hay que botarlo. O lo pueden guardar como ustedes quieran. No es solamente un accesorio. Y pues, para que quede bien bonito, bien pegado, hay que ponerle un silicón en la parte de arriba para que a la hora que abran la llave de su zinc, no bote agua hacia la parte de abajo. Eso es importante. Y pues ahora hay que ponerle todos los accesorios en la parte de abajo. ¿Recuerdan el seguro que les mostré anteriormente que se quitaba? Ese seguro es el soporte que tiene en la parte superior para que no se caiga ese pequeño accesorio arriba, que es donde va enganchado el garbage disposal. Y creo que es lo que más me costó hacer porque la verdad sí me estuve un buen rato. Y pues ya poniéndolo, ya lo único que queda hacer es atornillar los tornillos hasta arriba y ahora poner el garbage disposal. Solamente hay que hacerlo con cuidado, va como metido y trae una goma arriba para que no salga el agua. Y después solo hay que hay que darle vuelta a que quede bien enganchado en el soporte de arriba. Así como lo estoy haciendo yo ahorita. Lo único que igual, como les digo, es la primera vez y pues costó un poquito, pero nada que fuera del otro mundo. Ya quedando todo bien puesto, hay que dejarlo bien hasta donde va a quedar puesta la tubería y así nos quedó de nosotros.